doho da Mesia debata amata nang siang Tuhata Yesus Kristus. Amin. Dihamu inanami seksi parapuan na hinaholongan Yesus Kristus tatangihon mabarita nauli mahitipi hadita di bagasan ikion imana tersurat di buku Yesaya bidu 40 sada mabuka di ayat 10 saatro di ayat 14 di dok somonon. Unakku mabiar ay audo dongan unang biahatako ay audo debata au marbubuhoko uhud mangubiho uhud maniobiho marhite-hite siamo di hati kurang idama ikon maila jalan tarurak sude akan nama sohon di roha midaho gabedoson nasua dan nasina jala siap bahwa akan mamadaiho uso-usoho di nasida HP dan jupang bebawa akan mangaloho gabedoson naswada jala doson asiapun bawa akan mangusuiho ay audo jauba di batam nama niok tangan manusia jalan nama doktuho unak kumabiar audo mangupiho unak kumabiar ali dia jangko hamu julma siotihodik sian Israel audo mangupiho ninna Jehovah doho siluhukko nabadiani Israel ido saat dihamu inanami nahina holongan Yesus Kristus hiado rahita ditiki mardalan borbit songona adon nama ihuto kita mono sohita so ibadah mono mardala kita mardala ibadah gabe pitor mabiar mahita pitor marlujuk mahita tusada inganan na jumono dok mai tujaw idongata pitor dibuka pitor dijaw idongatai pitor somona lubang mapakilala ata aladang adung besi habiata jodoh hita dihantui biar diroha terlububi mainan di partikiano godang akasi habiata gabi marsa kita gabi tahuto kita lah mengadupi saluhuna godang nama baik kita marsa terlububi ma di situasi pandemi COVID-19 semarsututu hita lopasirik pun hagali otai asani otai alai dan pertabungan segudang akan pikiran tabuhado situasion buita adupi mamikirhon tarik tupar karijuan ala maol muai mengelupar karijuan mamikiri buhado masa depan ialah kotai mamikiri buhado perekonomian tai ujungna segang kumahita di lahu madalani ari nubunuta dan dope hadi paso kasehaton apalagi kurang sehat kita gabelang pojok pikiran ido ra nadi hilala hamu inam di bagasan tikio alai semolas doruhat mulu aduk dongan mulu aduk ali-ali na ono manangihon aka unek-unek dari bagas rantau menuangkan segala keresahan kita kepada teman kita sahabat kita yang paling dekat semua lubang pikiran kau semua nalas rohata apalagi
debata olodo manangiho. Tuhan bersedia untuk mendengarkan segala pergumulan yang bisa kita ceritakan kepada Allah, dan bahkan Dia mau hadir untuk menopang dan menolong kehidupan kita. Allah debata tai ali-ali nasurundo ibadah. Di tahun ayat 10 dot ayat 10 unang kumabiar ay au dodonganmu. Ayat 10 di dot Muslim unang kumabiar alikian Jakob kamu cuma si hoti-hoti Kristian Israel au dumamupiho onma nagabe baga-baga di bata dihita halat nasib ketong porsia tu ibadah. Setiap orang yang beriman kepada Tuhan, dia akan terus mengingatkan kita bahwa Tuhan itu selalu ada di tengah kehidupan kita. Dia menolong dan setia untuk menopang kita. Hata ni Jehovah doon, hata na mga puli roha, nagabe ako ni Jehovah pahilason roha ni bangsa Israel na hati-hai menghadapi pergumulan berat di bangsa asing, yaitu bangsa Babel. Dipakai disuruh debata di Yesaya bahwa hata ni debata tu bangsoi bahwa Tuhan sesungguhnya ada di tengah-tengah mereka, meskipun mereka sedang menghadapi pergumulan berat, menghadapi kerja paksa dari bangsa Babel, tetapi Allah akan segera memulihkan bangsa itu, melepaskan bangsa itu dari penindasan Babilonia. Saya diparo hahut debatado bangsoi, jala rodo debata lahu mangrubi ibadah. Di pesan 40 ina ayat 2 di dokdo sono. Debatado haporusata dohot hangugota, pangrupion si tutu di hanggutan akan namonai tuhita. Tuhan adalah penolong kehidupan kita. Atong hatani di bataon nang tatangihon di bagasa tikion lam toguma aposyota lahu madalani ari ni mulita di bagasa tikion tajalo ma pangurupion tu di bata jauh na olo di ibana mangurupi hita narari di ibana mangurupi hita manangihon angka anggu-anggota manangihon angka tanyaka jalarolo ibana hibul laho paluau kita siang kakutani tajalo ma pangurupion siang ibana dan nalau mandok kinan asa sepeli kita di paru kilon tai dao alai nang dipabuat tu kita di bagasan tikion holan debatado naboi mangrupi kita di paru kilon tai asa disima tapasan kudus salutna holan tu debata jauh Kristus Yesus roto portibion debata na babicol napatuduhon tu kita naradido debata paluang kita naradido debata manisa dosata naradido debata paluang salut angka habubutata atau Roma hita tu ibana tapasaat masalut na mulut na holang tu ibana didobdo di Matius 10 sada ayat 20-an Roma hamu tuaw hamu akan lujan jalan asoran asa pasokan. Di balik panggilan Kristus kepada kita, Dia datang menjanjikan asa pasokan. Soninang debata pabuahon tu bangsa Israel unang kumabiyan ay aldo dungan ay aldo na mamurpiho unang biyahatang ko ay aldo debata. Peneguhan kata itu membuat kita terus semangat untuk menjalani kehidupan kita. Dihamuna di boto debata do budang arsat ni rohamuna sodu gabi mandili kita tapado diri kita tutuhani alai lam jodoh mahita tutuhani tapasan masalu tutuhani asa di pardu
Bila dibata kita kahi pasok, laho mangulaho nasa lautan sigan pari. Tuhan tahu nama masuk-masuk kita. Amin. Martanya kita. Ali Tuhan debata Jehovah moliate ma dihatam nang utang yo kami di bagasan ikion. Hatami napai ngotok kami na setoktong doho di tonga-tonga nami. Manangihon saluut aka angguk-angguk asa irohan nami. Jala naradi doho manghubi ngulu nami. Atong setuho matuhan upasak hari sudi ngulu nami. Urubi kami, pargugui kami, laho madalani arni ngulu nami. Asa posohan nami, na setoktong doho di tonga-tonga nami. Manglebi kami gugu dua semangat, madalani akam do nami. Ali Tuhan debata, semanata maho, di tonga-tonga ni ngulu ina nami. Diragam ni aka pojok di rohan pikiran na. Seto dimto di parbadia manamang buhi rohan pikiran nasida. Urupan mo nasida Tuhan. Laho mamikirhon akan narikot di tonga-tonga ni ngulu nasida. Sepasu-pasu akan nanutangan nasida. Dami nasumuru lihon mo Tuhan di tonga-tonga ng keluarga nasida. Selas marohan nami disaluut aka ari-ari ni ngulu nami. Ali Tuhan se asimaroha pasu-pasu nang sudi was muriam na tongo di bagasan tikyon na marsahid. Api hormatan nang nabuku wasoi laho majama pamata nasida. Mangalihon hangalumon duhut gugun na ipan. Say tong ma marhaporsyon nasida tuho. Ay hurun Tuhan nabuhi natuk mangurupi marguguyhon nasida. Di bagasan hagalir masidai atong sahatuho matuan mulu namion jala bangso nami Tuhan tuho mahupasat hami pargugui jala parpisuri ma pamerintah nami lau mamuluho bangso namion asa madamisona kami saluhuna di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami moliate maniho. Amin. Tapuji matuhata marende mahita siat UPD nomor 474 ayat 2 duhun ayat 2 laus tapapu ma piliata. Aleya manami na ibanu magincang say pinarbadia magwargo, se Roma harajaw
sama dosa nami sohon panisan nami di dosa di dongan namar dosa tu kami. Una kami tokihon tu pangujunan palua mahami siang pangamu ay bodo na puna harajau dohot hagugoon rodi hasanapon saliling ililing na. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holo ni rohani ni bata ama dohot persoalan itu di parbadeima